Rinne rinne muid bug an aibre bhíon na bliana. Agus san is bálam dul siar íon air sin. Nis seasos agus mus gáil na míana a chana in éintí. Bhfuil muid ré. Anir fára mórta aibrán, belta na mehibh úla agus lúnasa. Meán fóbhir deire fóbhir saon agus Nollag, sin iad míana na bliana. Iríist? Anir fára mórta aibrán, belta na mehibh úla agus lúnasa. Meán fóbhir deire fóbhir saon agus Nollag, sin iad míana na bliana. Ítach. Is, ceach léirin muid míana na bliana go hondúil. Bhféilire má thu. Sa mis gáil súlacha bhí na Nollag anseo, ón Nollag Bhféilire. Nis, fan go bheice muid. Tá léithantí na seachtaine hús mháin sin. Bheice muid? An dúnach, an luan, an mhát, an chéadín, an déirdín, an ine agus an saharn, ítach. Cefid lá sa teachtain in sin? Seachtain, seacht. Tá seacht lá sa teachtain, ítach. Agus in sin, stifuí sin tá na dátaí fad. Agus nuair chochas muid a fríd mí na Nollag feice muid. Cén lá ina dosaíonn mí na Nollag? Tosaíonn mí na Nollag an máirt. Dírithe, ní thosainte an luan ná a dúnach, tosainte an máirt. Anmha. Sin an chéad lá. Ábhar an chéad lá. Go muid fríd. An dara lá. An tríú lá. An ceathrú lá. An cúigiú lá. An séú lá. An seachtú lá. An tochtú lá. An níú lá. An deichiú lá. An taonú lá déag. An dara lá déag. An tríú lá déag. An ceathrú lá déag. An cúigiú lá déag. An séú lá déag. An seachtú lá déag. An tochtú lá déag. An níú lá déag. An fichiú lá. An taonú lá fiad. An dara lá fiad. An tríú lá fiad. An ceathrú lá fiad. An cúigiú lá fiad. An séú lá fiad. An seachtú lá fiad. An tochtú lá fiad. An níú lá fiad. An tríochú lá. An taonú lá is tríocha. Tá muid críochnaí. Tá tríocha haon lá i mí na Nollag. An taonú lá is tríocha. Nis, hang a bheice muid. Bheice tú gaol le bit in sin. Idir an dátain sin an máirt anseo, agus an géad mháirt eile. Hang a bheice muid. An chéad lá, an tochtú lá, an cúigiú lá déag, an dara lá fiad, an níú lá fiad. Bheiceann tú gaol ar bin sin. Má thu. Tá 7 lá eatrúb. 1 agus 7 sinna 8. 8 agus 7 sinna 15. 15 agus 7 sinna 22. 22 agus 7 sinna 29. Ítach. Tá gaol eatrúb. Tá 7 caite idir gach máirt. Ítach. Cén dáta ina míon lá Nollaghain? An cúigiú lá fiad. Áhá. Cén lá sin im léana? An cúigiú lá fiad. Sin an ine. Ítach. Agus dúirpa go dosaíonn mí na Nollag an máirt. Mar sin, cén lá i gcríochnaíonn mí na saona? Críochnaíonn mí na saona an luan. Ítach má. Ceann níos tucra. Má chríochnaíonn mí na Nollag an déirdín, má chríochnaíonn mí na Nollag an déirdín, cén lá a dosó mí anir? Má thu tosó mí anir an ine. Ítach.